2017 bisio Khowai Baijalbari amchaio police bai guli kokjaknai sak hamya wngjak Kabirmoy Debbarmano thangwi naikha ADC ni kwtal Executive Member Suhel Debbarma. Aboni yakulo Ramchandra Ghat ni Athaibari Lalugram amchai beraimungo thangkha lukuham samung khwlaiwi kuchuk borom yapharjaknai takhuk Suhel Debbarma. Kaisani yagulo kaisa lukuham samung khwlaiwi jotoni khao kuchuk borom yapharjakha ADC ni kwtal Executive Member Suhel Debbarma. Executive Member wngwi phaiwi puila bata manmani rang puisa kwrwi chukya lukurokno yapharmani yagulo kokti salo haino hai 2017 bisio Khowai Baijalbari amchaio police bai guli kokjaknai sak hamya wngjak Kabirmoy Debbarmano thangwi naikha ADC ni kwtal Executive Member Suhel Debbarma. Bini sak hamni bagwi je nangmani mansak chubachu rinai ADC hapang. Aboni logi logi bini nukhungni bagwi uansukmung naharnai Tipra Motha hwnwi sakha ADC ni kwtal Sport tei Youth Affairs ni Executive Member Suhel Debbarma. Puila no koktwma thumnai belai kheno hambai. Tini chini Ramchandra amchaini ani khoroksa dara no da Kabirmoy Debbarma. Thanai 2017 jephuru chwng ang swayang bo aphuru IPFT ni youth IPFT khlai tongmani, chini dara bo youth IPFT khlai tongmani aphuru chini dophani bagwi khorang tisithani eba choba khlai thani 2017 o bo police bai kokjak kha. A jora o chini darani kaisa yakung bekereng choi thangkha. Aphuru bono doctor naina bagwi Shillong rogo, GB rogo twlang naimani yagulo bo tabuk bo hamya bo thangma kwlai tongkha bini yakung hamya bo. Phiya ba tini ang teisa khobor manphikha bo ham tongmani hinwi khwnaui se ang kha tongthokwi tongmani, phiya ba teisa khwnaphikha je bini saka pura bwthai motokjakmani, bini bwskango pura kupulung bahanok kakhwi tongkha motokjakmani. Hingkhe abo phaina phikhe tei ang je mansa bono chubanai tei ang chini MLA chini da Prashanto no bo ang koinai. Nini thani je tongmani bini banta no eba bono chubana nangmani no nwng bono chubaui chwng bono dati dati ma hamrinai. Tei hingkhe chwng saimano chini Ramchandra Ghat o puila choba khlai omo khe guli nangnai chini da Kabirmoy. Bini bisingtwi no kwbangma chini o Ramchandra Ghat o chwng swlaimung mankha, swlaijak kha, jeta dirgo 25-30 bosor Manik Sarkarni amolo chwng bibran tongwi tongmani. Phiya ba tini omo hai borokno chwng thangmani kwlaijak nugwi belai kheno kha sao. Phiya ba ang bono kok rio, ani ADC ni hapang twi je manthai tongmani chini da Kabirmoy no ang rwnai. Tei bini nukhungno naikolnani bagwi chwng joto Tipra Motha Ramchandra Ghat bwchanai tei sara Tripura ni joto lukurok nugwi tongo. Chini darani je bini sacrifice bai chwng tam mankha tam manya abo bebakno siwi tongo. Phiya ba tini ang haino hai chini da Prashanto no koiphinai chini darano chwng hamrina nangnai doctor phunugwi nwngbo chubadi angbo chubanai chwng pal pal khe chubalai chwng bono dakti hamna nangnai. Aboni yagulo Ramchandra Ghat ni Athaibari Lalugram amchai beraimungo thangkha lukuham samung khlaiwi kuchuk borom yapharjaknai takhuk Suhel Debbarma. Beraimani jorao amchaini jwngjalrokno twiwi kamini lukurok bai kok salaikha takhuk Suhel Debbarma. Rajakhor Agulini simi Promnoni kokthum chini khorang. Ano poriman bo chera no. BPL da APL abo sadi. BPL no. Kam bo khai manjaya. Mane oro tei sa asuk phainai do. Thik ase. Oro si ko iro kubri kubri guji guji. Nok bwtani bumung manna. Kagoj aro handicraft ni kuno handicraft ni phunugwi. Ba ta khe mano. Ang maya na.